Oddio guarda, sta di qua Dov'è? Sta di qua guarda Guarda questa cosa è molto buona Adesso ce la mangiamo Guarda Che cazzo fa? Guarda Ma ci vuole giocare Ma ci vuole giocare Com'è lì? Oh che boh Ma ci sto giusto nei miei Vediamo anche sui miei Anche qua sui miei Avvicinati Perché ne abbiamo giù? Oh guarda Dove sta? È scomparsa Ah sta lì? Guarda vibra tutto C'è un vibratutto Ciao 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 Oh ti muovi? Il gatto è andato di stand by Palo Miau Mare il gatto Ah stiamo a fare il video Guarda Non lo vedo perchè sta dell'acolo Ma vibra Ehi gatta No C'è masestro? Stupido Arrivo io Il gatto è andato Mi sono fatto male Ah mi sono fatto male Ah mi sono fatto male